Wienachtstiet es besonda eene Tiet, wua wie daut aulawäajen seenen, de Hiesa dee dachen, de Städa dee dachen. Un ekj kaun nich halpen, wan ekj irjentwua foa un ekj see dise Hiesa, waut doa soo schmock sitt von buten, un to denkjen, ekj wunda, aus daut doa bennen uk Dach es. Ekj wunda, aus doa bennen Licht un Läwen es. Ekj wunda, aus daut Famieljes sent, waut doa werkjlich daut Licht aun sikj haben, ooda sent daut Famieljes, waut doa en Angst läwen, sent daut Famieljes, waut doa en Trubbel läwen. Un wie weeten daut doa sent väle Famieljes, doa sent väle Menschen, waut nich en Licht waundlen, wan daut uk soo sitt, aus dee doonen. Nu, Wienachten kaun eene sea goode Tiet sennen, sea mootje Tiet. Ekj denkj mie trigj von wua wie kjlien wieren ooda not wieren. Wie freiden ons fa Wienachten, nich bloos fa de goode Jeschenkja, waut wie kjrieen, oba Wienachten wia emma eene Tiet, wua wie väl Famielje-Tiet hauden, wua wie besondre Famielje-Tiet hauden, un daut jinkj scheen. Oba wie weeten, daut Wienachten kaun uk eene Tiet sennen, waut schwoa es. En onse diestre Welt, wua wie läwen, kaun Wienachten sea schwoa sennen, wäajen wie läwen en Krankheit, wie läwen en soo väl Dinja, un doa es veleicht wäa jestorwen, doa es een ladja Stool bie dien Desch, un en de Wienachtstiet kaun ons daut leicht moaken denkjen aun waut ons fält, ooda aun wäm wie ons bangen. Oba miene Hopninj, un wan ekj von Hopninj räd, ekj räd von läwendje Hopninj, miene Hopninj es, daut vondoag woascht du Licht seenen, wua emma du best en de Diestanis. Un ekj weet, daut du woascht Licht seenen, wäajen daut Licht es too groot un too dacht, om daut nich seenen. Un daut es wichtich, daut wie daut lieren. Et es een Farma, een oola Farma, dee nemt sikj een Oabeida aun un een auleena Oabeida, dee schauft emma opp de Farm un de oola Farma un de Oabeida bekomen sea feine Frind. Un een Dach dan well dis junga Jung no siene Novia gonen, dee well sikj eene Novia sieekjen, actually. Un dan frajcht hee dän oolen Maun, wäajen daut soone goode Frind sent, dee frajcht, aus dee woat met am metkomen. Un daut es ja eene Tiet, wua dee nich Flashlichten haben, see haben eene Laump met. Un de oola Maun saul eene Laump metbrinjen, dan wellen see foaren eene Mejal sieekjen, ooda gonen eene Mejal sieekjen. De oola Maun sajcht, aus wie ieescht emol ons daut deeden, wie brochten nich eene Laump nenn, wie deeden daut aul em Diestren. Dan sajcht de Jung bloos to dän oolen Maun, daut es uk to seenen. Oh, nee, waut mie wudd jäwen. Apparently, Licht es wichtich, dankscheen. Ekj well daut han uk nich soo waut hinabkomen, soo daut dee kunnen seenen, woo mie daut jejlekjt haud. It's a joke. Wie hauden dan aul Lichta, jo. Anyways, Licht es een wichtjet Dinkj un wie vestonen daut eenjemol nich, woo wichtich daut es. Gaunz aum Aunfank, gaunz aum Aunfank, aus de ieeschte poa Varschen, en de ieeschte poa Varschen en de Bibel sajcht, daut es dit. Dee sajcht, aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Un dan sajcht daut, un de Ieed haud noch kjeen Jeschekj. Wie haben hia een poa von dise Dinja to moakjen. Dee sajcht, de Ieed haud kjeen Jeschekj un kjeen Läwen. Okay? Un dan sajcht daut, un äwa de deepe Wota wia aules stockdiesta. Un dit es een Bilt, waut wie haben, daut wan Gott, de Bibel sajcht nich, doa wia Doot, bloos dee sajcht, doa wia nich Läwen. Wan Gott nich irjentwua mankfoten, nä, nich mankfoten, wan Gott nich irjent waut foadich jemoakt haft, dan sent dise dree Dinja emma doa. Wan Gott noch nich foadich haft, dan es daut formloos, ooda daut es noch nich foadich. Un daut es läwenloos un daut es diesta. Wan Gott met dien Läwen noch nich foadich haft, dise dree Dinja sent diene. Wan nu de goode Norecht von dit es, daut Gott haud noch nich foadich met de Welt moaken, un doawäajen wia daut soo dit. Daut wia formloos, daut wia läwensloos un daut wia diesta, stockdiesta, sajcht daut. Un dan sajcht daut, un Gott sien Jeist bewäajd sikj äwa daut Wota, dan säd Gott, lot Licht sennen, ooda Licht schienen, un doa wort Licht. Nu, dit es dän Gott, waut wie deenen. De Uasoak, wuarom doa Licht wia, es nich wäajen Gott haud aul de Sonn jemoakt ooda de Mon jemoakt, daut kjeem lota. Doa wia Licht, wäajen Gott säd, doa saul Licht sennen. Un wie stalen ons eenjemol väa, daut dee haft sea jeschräajen ooda dee haft sea jeprooft Licht to moaken. Gott säd daut bloos, dan wia daut doa, wäajen Gott es noch emma Licht jewast. Un soo, wan Gott Licht es, dan kaun Gott uk Licht moaken un Licht jäwen. Nu, ekj well daut bloos nenbrinjen, wäajen dit es de Gott, waut wie deenen. Wie deenen nich een Gott, waut en Diestanis wont. Wie deenen nich een Gott, waut en Diesta es ooda waut Poat von Diestanis es. Wie haben noch emma een Gott jedeent, waut Diesta ooda Dach ooda Licht haft. Oba met daut jesajcht, weet wie, daut Diestanis kroop en dise Welt nenn to eene Tiet. Daut dieed nich sea lang, wua de Menschen Diestanis en dise Welt nenleeten. Wie vebrukten dise Welt un wie leeten Diestanis tus woaren hia. Daut es de Uasoak, wuarom vondoag dän Dach noch emma, nodäm daut de Sonn un Mon jemoakt sent, nodäm daut dee aule Dach oppkomen, weet wie daut Diestanis, dee rejieet opp dise Welt toom Deel. Un doa sent väle Menschen, waut en Angst un Diestanis läwen. Nu, woa wie nich vejäten, daut Gott es nich een Gott, waut daut deed. Gott es nich een Gott, waut Diestanis well. Gott well Licht. Oba en Johanes, wan jie disen Tekst läsen, lot mie bloos een poa Varsch gaunz ver kjikjen. En Johanes Kapitel 1, Varsch 1 sajcht daut, krakjt soo aus daut en 1. Mose 1, Varsch 1 sajcht. Daut sajcht, aum Aunfank, sajcht Johanes, wia daut Wuat un daut Wuat wia bie Gott. Un Gott wia daut Wuat. Un dan sajcht hee, aules waut jemoakt es, es derch daut Wuat jemoakt. Un doa es nuscht jemoakt, waut nich derch daut Wuat jemoakt es. Okay? Wan daut Wuat, von waut hee räden deed, daut es jo een Wuat, waut wie uk aul jesajcht haben, waut opp dise Welt nopp kjemt aus een Jeschenkj. Daut Wuat, waut en 1. Johanes von, ooda en Johanes von jerät woat, en Johanes 1, es daut de Sän Gottes, de enjebuarna Sän Gottes, waut opp dise Welt nopp kjemt, dee kjemt aum Aunfank en dise, ooda nich aum Aunfank, dee kjemt en dise Welt nenn, un daut waut aum Aunfank wia, kjemt dee wada trajchtstalen. Daut Licht, waut aum Aunfank sull doa sennen, waut perfekt sull sennen, daut kjemt Jesus, aus dee opp dise Welt nopp kjemt, wada perfekt moaken. Nu, wan wie daut en ons Jedanken hoolen, daut halpt ons to vestonen, daut Gott es noch emma Licht jewast, dee haft noch emma Licht jejlikjt, un dee haft noch emma wult haben, du sust en Licht läwen. Un aus Jesus opp dise Welt nopp kjemt aus een Jeschenkj, hee wia daut eensje Licht fa dien Läwen un fa mien Läwen. Hee wia de eensje Hopninj, daut Dinja noch mol wada wudden soo kjennen sennen aus dee aum Aunfank wieren, daut doa Licht wia. Nu en disen vieeden Varsch sajcht daut soo dit. Dee sajcht aum Aunfank, no, sorry, en am wia Läwen. Nu, daut meent, en Jesus Christus wia Läwen. Un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Un ekj well hia sellen oppmoakjen, wäajen dee sajcht, Jesus wia daut Läwen, un doa räd wie väl mol von, daut en Jesus auleen finj wie daut Läwen. Un soo, wan wie dit Läwen ieescht haben, dan hab wie uk daut Licht, wäajen Jesus es daut Läwen un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Hab jie mol jedocht, wuarom, aus du die no Gott hanjäwen deetst, ooda ver daut du dien Läwen no Gott jeefst, Menschen kunnen to die sajen, dee kunnen to die prädjen, dee kunnen de Bibel to die erkjlären, un du kaust daut nich venämen, nich vestonen? De Bibel sajcht opp eene aundre Städ, daut wan wie noch nich wada jebuaren sent, nich toom tweeden Mol jebuaren sent, aus jeistlicha Mensch jebuaren es, dan es doa waut, waut ver onse Uagen henjt un wie kjennen onmäajlich seenen. Weetst du, wuarom daut es? Nich wäajen wie sent soone domme Menschen, oba wie sent doot. Un doodje Menschen kjennen nich seenen. Wan jie daut nu noch nich jewist haben. Doodje Menschen kjennen nich seenen. Du motst ieescht Läwen sennen, soo daut du kaust Licht sennen. Un en Jesus Christus hab wie daut volle, daut eewje un vollkommne Läwen, oba en Jesus hab wie dan uk daut Licht. Un wie brucken Licht, om en dit Läwen waundlen. Wie brucken Licht, om noch mol smilen. Wie brucken Licht, om daut Läwen kaun schaufen. Oba wan wie doot sent, jeistlich doot sent, dan kaust du nich Licht haben, wäajen du kaust daut Licht nich venämen. Doawäajen sajcht hee, waut hee sajcht. Hee sajcht, oba de Diestanis haft daut nich vestonen. Nu, de näakjste Varsch, en Varsch 6 sajcht et dit: Doa kjeem een Maun, von Gott jeschekjt, dee heet Johanes. Nu, en de Medd von wua hee von Jesus vetalt un daut Licht erkjläat, waut no ons kjemt, vetalt hee von een aundra Jung met eemol een Stootje. Un dit es, waut hee von Johanes sajcht, Johanes dän Deepa, dee sajcht: Doa kjeem een Maun, von Gott jeschekjt, hee heet Johanes. Disa kjeem, om von daut Licht to räden un von daut Licht to zeijen ooda to vetalen. Un hee moakt daut sea kloa, waut Johanes sien Hauptzwakj ooda Purpose em Läwen es. Eene sea, sea wichtje Persoon, oba dee haud een Zwakj em Läwen. Un daut es, dee sull de Menschen von Jesus vetalen. Daut see doaderch aula sullen toom Gloowen komen. Daut see doaderch aula sullen toom Gloowen komen. Un dan sajcht daut noch eemol sea kloa en Varsch 8, hee wia nich daut Licht. Johanes wia nich daut Licht. Nu, ekj wunda mie eenjemol, un dee deed daut äwa un äwa en disem Kapitel, moakt hee sea kloa, daut Jesus es dit, oba Johanes wia nich. Jesus es daut Licht, oba Johanes es nich. Nu, von aule Menschen, waut du die kaust utläsen, wan du west eene wichtje Persoon en de Jeschicht utläsen, Johanes wia eene sea wichtje Persoon. Dee wia jekomen von Gott, dee wia jeschekjt von Gott, dee wia jeprofezeit von Gott, un dee muak een jewaultja Unjascheet, dee wort doot jemoakt wäajen Gott, dee läwd een Läwen, waut de Effekten wia. Oba de Bibel moakt ons bloos sea kloa, daut nich mol de Baste von de Baste kjennen Licht producen. Nu, Jesus sajcht opp eene aundre Städ, jie sent daut Solt un jie sent daut Licht fa dise Welt. Oba hia sajcht hee, Johanes es nich daut Licht fa dise Welt. Un waut hee doamet meent, daut sent twee veschiedne Wieed. Wan hee sajcht, daut wie sent daut Licht fa dise Welt, daut meent bloos, daut wie sent de Spieejel, derch waut Jesus sien Licht kaun schienen. Wie doonen nich Licht producen, wie doonen nich Licht moaken, wie doonen daut bloos spieejlen. Un Johanes, dee wia jemoakt om aule Menschen trigj no Jesus wiesen. Dee wia jemoakt om dän Wajch jlikj moaken fa Jesus un daut de Menschen wudden jleewen aun daut woarhauftje Licht. Un doawäajen moakt de Bibel daut soo kloa aus daut jeit, daut Johanes wia nich daut Licht fa de Welt, dee wia een Spieejel fa de Welt, om de Menschen trigj no Jesus sien Licht wiesen. Wuarom es daut wichtich, daut wie daut vestonen? Wan wie denkjen, daut doa sent Menschen, waut doa sieekjen no de Woarheit, waut doa sieekjen no Licht en de Tiet, wua aules diesta es, daut es butajeweenlich wichtich, daut wie vestonen, daut nich mol de Baste von de Baste woaren die Licht kjennen jäwen. Dee kjennen die daut Licht wiesen, oba du kaust no de Kjoakj foaren, wua du west. Wan du no daut Licht sieekjen deist, du woascht daut niemols finjen, wan du bie Menschen sieekjen deist. Du woascht en Werkjlichkjeit, woascht du daut woarhauftje Licht nich finjen, krakjt dan aus du no de gaunz baste Kjoakj foascht, waut du kaust utfinjen. Weetst, wuarom Menschen mootloos woaren von de eene Kjoakj no de aundre Kjoakj no de aundre Kjoakj? Un äwa däm haben dee noch nich jefungen, waut dee wullen, un dee sent emma onmootich un läwen nich en Licht. Wiels dee haben jedocht, daut doa wudd irjentwua mol eene Kjoakj sennen, waut doa wudd Licht haben fa an. Daut jeft nich eene Kjoakj, waut doa daut woare Licht haft fa die. Daut woascht du gaunz auleen en Jesus finjen. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie vestonen, daut daut woarhauftje Licht es Jesus Christus. Nu, woa wie nich vejäten, wie sent daut Licht fa dise Welt en dän Wajch, daut wie daut spieejlen doonen, oba wie motten daut doonen, waut Johanes deed. Emma wada un emma wada un emma wada, wan du Johanes seenen deist, dee wiest trigj no daut Laum Gottes un sajcht, daut es dee. Johanes siene ieejne Jinja, waut dee nofoljen deeden, dee gonen met eemol Jesus hinjaraun, wiels dee haft doa han jewäsen, un daut es okay. Nich bloos es daut okay, daut es waut Johanes jekomen es. Un wan wie kjennen bat doa komen, wua wie kjennen Menschen no daut woarhauftje Licht wiesen, waut doa Jesus es, met eemol doo wie fa waut wie jemoakt sent. Un wan du soone Persoon best, waut du sieekjen deist, dan well ekj bloos to die sajen, hia opp bie ne Menschen diene Hopninj finjen. Hia opp bie Menschen ooda bie ne Kjoakj dien Läwen to finjen. Mau rajcht, wan et ne Läwenskjoakj es. Hia opp met bie ne Kjoakj, krakjt nu, daut et dise Kjoakj es, ne Licht to sieekjen. Wie kjennen die daut Licht wiesen, oba wie sent nich daut Licht. Wie kjennen die de Hopninj brinjen, oba wie sent nich diene Hopninj. Wie kjennen die Läwen wiesen, oba daut woascht du en Jesus finjen. Un soo es wichtich, daut wie daut vestonen. Nu, em Oolen Testament hab wie een interessaunta Wajch, woo Gott daut met de Menschen schaufen well. Daut sajcht hia, daut daut Licht schient en de Diestanis, ooda en dän väajen Varsch, waut wie läsen, daut sajcht, daut Licht schient en de Diestanis, oba de Diestanis haft daut nich jeseenen, ooda nich venomen. Nu, toom en de Diestanis nenschinen, brukt de Persoon, waut daut Licht haft, nich doa sennen. Hab jie mol jedocht? Toom daut Gott kaun en de Diestanis nenschinen, brukt Gott nich doa sennen, wua de Diestanis es. Un en dän väajen Varsch läs wie daut, daut Licht schient en de Diestanis, oba de Diestanis haft daut nich venomen. Em Oolen Testament hab wie een kjlien bät disen Jedanken, un ekj well sea oppaussen, woo ekj dit saj, un ekj well daut kloa jenuach moaken, daut du nich woascht Missvestentnis doarut nämen. De Gott es deselwje, waut wie em Oolen Testament haben aus em Nieen Testament. Oba em Oolen Testament hab wie een Jesaz, waut doa hauptsächlich een Dinkj deit. De Menschen wiesen, waut doa nich schauft. Waut doa bloos woat met Jesus schaufen. Daut gaunze Oole Testament, daut sajcht ons een eensjet Dinkj. Wan Jesus ieescht woat komen, daut es de Auntwuat fa dien Läwen. Wan Jesus ieescht woat komen, daut es daut Licht fa dien Läwen. Oba ea du woascht Jesus finjen, du kaust daut proowen, waut du west, du kaust daut doonen, waut du west, du woascht emma kort komen. Daut es, waut daut Jesaz deit. Un soo, en daut Oole Testament es een kjlien bät soo aus Gott docht met een Licht to moaken, dee wiest de Menschen, wua dee oajch sent. Wiels Licht kaun ons leicht wiesen, waut doa aules oajch jeit. Oba aus Jesus ieescht kjemt, dan endat met eemol rein aules. Un ekj well junt wiesen, waut doa passieet. Nu, em Oolen Testament wia daut soo dit. Doa wia een Tempel, wua de Menschen musten toopkomen. Un doa wia eene Laump benn, waut doa dise aule candles doa benn haud. Un doa must Eel enjegoten. Un Gott säd to de Priesta, daut dee Laump sull fa emma un fa emma un fa emma dachen. Dach un Nacht fa aule Generationen. Weetst wuarom? Wäajen Gott well haben, de Menschen sullen daut weeten, daut een Dach kjemt doa een grootet Licht, un opp ieescht daut Licht, un daut es Jesus. De eensje Uasoak, wuarom daut Licht saul niemols utgonen, dee saul niemols vejäten Eel doa nenn to jeeten, nich Dach uk nich Nacht, es wäajen de Menschen sullen niemols vejäten, daut een Dach kjemt daut woarhauftje Licht en dise Welt nenn. Un doawäajen sajcht Jesaja, 700 Joa ver däm daut Jesus opp de Welt nopp kjeem, en Jesaja Kapitel 9, Varsch 1 un 2, sajcht et dit: Daut Volkj, daut em Diestren romjinkj, haft een grootet Licht jeseenen. Nu, dit es en de Tookunft jeprofezeit von Jesaja siene Tiet. Dan sajcht hee, opp dee, waut en daut doljeschloagne Launt wonden, schient daut nu Dach. Un soo daut Gott wiest emma wada de Menschen, daut een Dach, een Dach, een Dach woat daut Licht komen. Oba bat dan, bat daut Licht kjeem, wia daut noch emma een bät soo, daut Gott scheen mank de Menschen mank, de Menschen sagen, woo dee oajch deeden, oba äare Hopninj, äa Licht, äa Läwen wia noch nich vellich doa, soo aus daut sull sennen. Un wan jie dit seenen dan, wie kjennen meist een Gott seenen, waut doa wiet auf es, waut doa nich perseenlich es met ons, waut doa bloos de Menschen wiesen deit, waut dee sellen rajcht doonen, un wan dee daut nich doonen, waut dee strofen. Een kjlien bät soo sitt daut, wan wie em Oole Testament läsen. Daut es nich soo aus daut es, oba daut es, woo sikj daut sitt. Oba aus Jesus opp dise Welt nopp kjeem, dan wiest hee ons waut väl kloaret. Dee wiest ons, waut Gott sien Hoat noch emma jewast es. Aus Jesus kjeem, daut es daut perfekte Äbenbilt von dän Voda. Un dee wiest ons met eemol, woo Gott noch emma jedocht haft. Un dee sajcht hia en dän näakjsten Varsch dit: Daut wia daut woarhauftje Licht, wada, nich Johanes, oba Jesus wia daut woarhauftje Licht, daut fa aule Menschen schient, dee en dise Welt nenkomen. Un ekj well han, du saust daut moakjen, wan dee sajcht, dee fa aule Menschen kjemt. Doa best du met enjetalt. Daut woarhauftje Licht, daut groote Licht kjeem fa aule Menschen. Un dan sajcht et doa, hee wia en dise Welt. Met eemol aus Jesus jebuaren woat, aus de Diestanis Äwahaunt jenomen haft un Diestanis en dise Welt es nenjekropen, met eemol kjemt doa een Licht en dise Welt nen, un daut es aundasch aus de Menschen jewant sent. Daut es nich bloos een wiet auf Jedanken, daut es nich bloos daut Gott woat doa mank schienen un de Menschen wiesen, waut dee oajch jedonen haben. Nu met eemol kjemt daut eene Licht mank de Menschen wonen un met dee toop sennen. Daut selwje Licht es nich bloos wiet auf, daut kjemt doa mank un dee woat Fleesch. Un doa woa wie näakjsten Sindach von räden, woo daut sitt, wan de Mensch Jesus Christus mank ons Menschen wont. Oba ekj well bloos han, jie sellen een Konzept kjrieen, daut daut Licht es nich een wiet aufnet Licht, waut doa bloos dachen deit un die wiesen, waut du oajch deist. Daut es een Licht, waut doa kjemt un met die toop wonen deit. Daut es een Licht, waut doa en dien ieejnet Hoat tus es, aule Dach. Daut kaun Dach sennen, daut kaun Nacht sennen, oba daut Licht es met eemol dient. Nu, hab jie mol aul jedocht, daut, soo aus daut ieescht emol schaufen deed opp em Mäa, un doa wieren dise Lichttorms. Dee wieren doa fa eene Uasoak, daut wan daut wudd, wan de Schäp von wiet auf wudden kjikjen, wua daut Lichthus wia, daut dee daut kunnen seenen, wua dee musten hankomen. Oba daut es krakjt nu, woo fein soon Torm schaufen deit, dee motten emma noch proowen, doa han to komen no daut Licht. Wäajen de Uasoak, wuarom dee doa sent, es wäajen dee sellen doa hankomen. Daut es woo daut Oole Testament sitt. Daut es een stormjet Mäa, daut es een willet Wota, un daut es windich, un daut es meist diesta, wäajen daut, un daut es woo een kjlienet Licht, waut du seenen kaust. Un du motst noch emol aules pettlen, du motst aules proowen, waut du kaust, om doa hankomen. Seenen, aus du daut woascht moakjen. Oba aus Jesus en dise Welt nenkjeem, dee wia nich een Licht, waut doa soo wia, un du motst doa proowen hantokomen. Jesus kjeem dän rein gaunzen Wajch aus een Licht selfst, om die doa rut halpen, wua du bennen wieescht. De Konzept endat rein gaunz, wan wie met eemol seenen, daut daut Licht selfst kjeem mank ons, daut wont mank ons, un dee wia doa fa ons. Nu, Jesus kjeem nich bloos von de Dach en de Diestanis nen. Waut Jesus en Werkjlichkjeit deed, dee jinkj dän rein gaunzen Wajch en de Diestanis met ons toop, om ons doa rut brinjen. Un daut es de goode Norecht von daut Evangelium, wan aus Jesus aum Kjriez stoawen deed, Jesus storf nich een makeljet Doot. Jesus, dee jinkj aun de diestre Sied vom Kjriez, un dee jeef sien Läwen aun de diestre Sied vom Kjriez, soo daut du kaust no de dache Sied vom Kjriez komen. Jesus jinkj en daut diestre Grauf nenn, soo daut du kaust toom Läwen komen un Dach nenn komen. Daut es waut Jesus deed. Un soo, wan du denkjst aun daut Jeschenkj, waut Jesus jeworden es fa die, ooda daut Jeschenkj, waut de Voda jejäft haft, daut es väl mea un väl jrata, un daut haft väl mea jekost, aus waut wie jleewen eenjemol, daut haft jekost. Oba daut es de goode Norecht von daut Evangelium. Nu, ekj weet, waut du denkjst. Wan wie doa sent, wua sikj daut soo felt, aus daut es diesta, wan wie doa sent, wua sikj daut soo felt, aus kjeene Hopninj, dan denkj wie soo, mien Läwen es aul too diesta, miene Vegangenheit es too onjemaklich, doa es aul goanich Hopninj fa Licht. Doa es aul goanich Hopninj, daut mien Läwen noch een Dach woat bäta sennen, aus et nu es. Kaun ekj die waut sajen? De selwje Jedanken von woo Licht schaufen deit un Diestanis schaufen deit, et saul jenuach Uasoak sennen, wan Jesus sajcht, ekj sie daut woarhauftje Licht fa dise Welt, daut wie sellen weeten, daut daut Licht es stoakja aus Diestanis. En eene Welt, wua wie läwen, jleew daut ooda nich, oba Diestanis sitt aus dee nemt Äwahaunt. Hast mol jeprooft en eene Stow, wua daut Dach es, Diestanis nenn to brinjen? Met Amasch gonen, een poa hundat Amasch Diestanis holen, daut doa nenn utschedden? Hast mol jeprooft? Nu, kjeena es soo domm aus daut, wan wie weeten, woo daut schauft. Daut kaun soo diesta sennen aus daut well buten, oba wan doa bennen Licht es, du kaust nich de Diestanis doa nenn brinjen. Du kaust nich. Weetst waut du motst doonen, om Diestanis moaken? Bloos daut Licht utswitchen. Oba daut Jäajendeel es uk Woarheit. De Stow kaun soo diesta sennen aus dee well, un du brukst bloos eene Bulb doa nenn brinjen, dee Dach moaken, dan woat et doa bennen Dach, un kjikj woo diesta daut es. Un wan Jesus sajcht, ekj sie daut Licht fa dise Welt un ekj sie daut Licht fa dien Läwen, dan motst du daut weeten, daut en dien Läwen, kjikj woo diesta daut es, daut es Hopninj fa Licht. Daut kjikj waut doa passieet es, daut es Hopninj fa een Dach Licht un daut es Hopninj fa waut väl bäta aus du jewant best. Nu, ekj wensch, jie wudden dit en Denkj hoolen, waut et hia sajcht. Daut es kjeene Diestanis soo groot, daut daut woare Licht daut nich kaun, ooda daut daut woare Licht daut nich kaun Dach moaken. Un ekj wensch, jie wudden en Denkj hoolen, wan eenjemol sitt daut soo eene Welt, wua wie läwen, daut es daut diesta, en mien Läwen, wua daut sitt, es daut diesta. Waut Menschen to mie jedonen haben, es diesta. Waut ekj jedonen hab, es diesta. Waut ekj irjentwoo em Jeheemen doo, waut kjeena aunwoat, daut es diesta. Wua es de Hopninj? Ekj meen, wua es daut Licht? Oba daut es kjeene Diestanis too groot, daut daut woare Licht daut nich kaun Dach moaken. Un daut es wuarom Jesus sajcht, es dit en Johanes 8, Varsch 12. Dee sajcht, dan räd Jesus wada to an un säd, ekj sie daut Licht fa dise Welt. Nu moakj waut hee sajcht. Jesus sajcht, ekj sie daut Licht fa dise Welt. Un daut meent fa dien Läwen, fa diene Diestanis. Ekj sie daut Licht fa dise Welt. Un dan sajcht hee, wäa met mie jeit, jeit nich em Diestren. Oba dee woat daut Läwen brinjen, dee Licht en sikj han. Nu, daut sajcht nich, daut de Diestanis woat endren. Daut sajcht nich, daut de gaunze Welt woat fuaz Dach woaren, wan du doa bennen best, wäajen Licht rieekjt mau soo un soo wiet. Daut es doa, woo väl wie sent von ons. Daut et eene Staut jeft, waut doa dolla ooda weinja dachen deit. Oba dee sajcht, wan du Jesus nofoljen deist, dan woascht du daut läwenjäwende Wuat en die bennen han, ooda daut Licht en die bennen han. Daut es kjikj, woo diesta daut es, du woascht emma een Licht sennen. Hab emol dise Jeschicht jehieet von disen eenen besopnen Maun, dee es eefach opp de Gauss un dee jeit doa rom un sieekjt doa waut, nu komen de Plietsen doa han un froagen dän Maun no waut dee sieekjt. Un dee dommelt doa soo von rom un sieekjt no waut un dan sajcht hee, dee sieekjt no siene Jelttausch. Un dee es doa unja een Lichtpol, wua daut kloa dachen deit, un dan froagen de Plietsen soo, weetst du daut jeneiw, dee es hia vebeiselt, wiels dee finjen dee nich. Dan sajcht hee, nä, ekj hab dee doa bie Jan Block vebeiselt. Dan sajcht hee, wuarom sieekjst du dan hia? Dan sajcht hee, wiels doa kaun ekj nich seenen. Un Menschen, dee sieekjen, Menschen sent meed, Menschen fält daut Licht. Un veleicht best du uk soo, oba weetst du, goode Norecht es daut, doa wua wie sent, wua Jesus es, doa es Licht. Un de goode Norecht von daut Evangelium es krakjt daut, daut du brukst nich irjentwua hangonen, wua Licht es, om de Dinja sieekjen, waut du west. Daut Licht selfst es doa hanjekomen, wua du best. Wie brucken nich 17 Miel gonen un dan utfinjen, doa mott emma waut Licht sennen. Jesus es daut Licht fa dise Welt. Un Jesus es daut eensje Licht fa dien Läwen. Nu, diene Froag es doawäajen doano, woo doo ekj daut? Woo kjrie ekj daut Licht? Woo kjrie ekj dise Hopninj en mie nenn, wan aul dise Dinja hia sikj scheenen, oba woo? Nu, mie haft de näakjste poa Varsch noch met die toop to läsen, wan dise Varsch nich Hopninj un Moot han fa die, dan jeft daut nuscht, waut die kaun Moot brinjen. Wada, dee rät von Jesus en Varsch 11, dan sajcht hee, hee kjeem no daut Sienje, un daut Sienje best du. Hee kjeem en de Diestanis nenn, oba dee, Gott weet daut sea goot, daut hee schekjt sienen Sän, wiels hee haud aul dise Menschen jemoakt, jieda eena von ons, un daut sent aules en sien Äbenbilt jemoakt. Hee kjeem no de Sienje, oba hee kjeem uk noch mea aus no de Sienje, wiels aus Jesus mank de Juden jebuaren wia, Jesus haud sikj een Volkj jewält, nich waut doa bäta wia, oba wäm hee wull daut Evangelium, daut Licht brinjen, soo daut daut Licht sull en de Welt vespreeden. Jesus brukt Menschen. Un soo, hee kjemt no de Sienje, no de Juden, un hia es de domme Sied von de Norecht, dee sajcht, de Sienje neemen am nich opp. Hee wia daut kloare Licht, oba dee sagen daut nich, ooda dee neemen daut nich opp. De Sienje neemen am nich opp. Un hia kjenn wie waut sea Wichtjet lieren, daut bloos wäajen daut du best en eene jewesse Rauss jebuaren, eene jewesse Sproak vetalen deist, ooda du jleefst, daut diene Rauss Menschen woaren em Himmel komen, bloos wäajen daut du doa best, wua du best, woascht du nich em Himmel aunkomen. Uk nich bloos wäajen daut daut Licht es en dise Welt jekomen, meent nich, daut du daut Licht woascht han. Ooda daut du daut hast. Daut brukt waut doatoo. Dee sajcht, hee kjeem no de Sienje un de Sienje neemen am nich opp. Un dan sajcht et en Varsch 12, oba. Oba aul dee, saj mol met mie, oba aul dee. Oba aul dee, dee am aunnaumen ooda oppnaumen un aun sienen Nomen jleewden, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Hab jie mol jedocht, waut wudd passieren, wan onse Kolonie disen Varsch wist, ooda disen Tekst kjand? Dit hab wie hia nenjeschräwen. De Bibel sajcht, daut aul dee, aul dee, dee am oppnämen un sienen Nomen jleewen, dee haft hee de Macht jejäft, Gott siene Kjinja to woaren, Gott siene ieejne Säns un Dajchta to woaren. Aul dee, waut daut Jeschenkj aunnämen, waut aun sienen Nomen jleewen. Nu, hia es een sea interessauntet Dinkj. Wie jleewen emma, daut wan wie een Dach en dän Himmel wellen, dan woa wie motten aul dise goode Dinja doonen un utfinjen, ons daut woat utrieekjen. Un hia es bloos een Dinkj, waut wie brucken, om daut ons daut woat fa secha utrieekjen. Dan hab wie de Macht jekjräajen, daut meent daut Väarajcht jekjräajen, daut wie haben daut Rajcht jekjräajen, nich bloos em Himmel nenn to komen, oba en Gott siene ieejne Famielje to sennen. Hab jie mol, sent jie mol äwa de Jrenz jefoaren un hab jie Trubbel met june Papieren? Wie haben emma disen domen Konzept, daut de Himmel woat soo sennen, daut, ekj weet, daut es een Joke, oba wie jleewen daut. San Pedro woat doa sennen un dee woat ieescht mol 1000 Froagen froagen un veleicht woat hee die nenloten doonen, woo foaken du best enne Kjoakj jefoaren un waut du aules jedonen hast, ooda waut du aules aufjelajcht hast, right? Wie jleewen, daut doa woat noch irjentwaut bie de Himmelsdäa sennen, waut ons nich woat nenloten, wan wie mau eemol nich dän rajchten Passport haben. Wan wie äwa de Jrenz foaren, un wie Dietsche jleichen daut ea to haben, nich? Wie jleichen onse Passports to haben, un wan wie en Kanada aunkomen, dan wiesen wie eenen opp, dan saj wie: "Kjikj mol, ekj hia tus, ekj hab daut Rajcht om hia sennen." Dan komen wie en Mexiko aun, dan wiesen wie eenen aundren opp, dan saj wie: "Ekj hab daut Rajcht om hia sennen." Oba hab jie aul jedocht, daut disa jeft nich bloos een Rajcht om en dän Himmel komen? Wie haben een Rajcht om en Gott siene ieejne Famielje to sennen. Daut es, wan dien Daddy wudd opp de Jrenz krakjt doa sitten un sajen: "Du brukst goanich froagen, du brukst goanich waut oppwiesen, man, du best mien Sän." Wie haben een Rajcht jekjräajen, waut doa mea es aus een unjaschräwenet Papia. Wie haben daut Rajcht jekjräajen, de Macht jekjräajen, nich von Menschen, oba von Gott selfst. Daut wan wie dit Licht aunnämen, hab ekj mol jesajcht, en daut Jleewen fa ons, dan hab wie de Macht jekjräajen, siene ieejne Säns un Dajchta to sennen. Daut hab ekj mie nich utjedocht, daut sajcht ons daut. Nu, miene Froag es dit fa die. Wan du daut weetst, wan du daut weetst, daut dit de gaunz eensje Hopninj es, daut du Jesus woascht aunnämen, dit Jeschenkj woascht aunnämen, un du woascht aun sienen Nomen jleewen. Wan daut de eensje Hopninj es, waut du hast, fa Licht en dien Läwen, fa Hopninj fa dien Läwen, wuarom wurscht du vondoag noch sajen, daut du weetst daut nich? Waut helt die trigj? De Bibel sajcht daut en Joel un en Matäus 24, daut sajcht, een Dach woat de Sonn vegonen, de Mon woat gonen. Un daut es bloos daut Bilt, daut onse Welt, dee woat nich dacha woaren aun sikj selfst. De Welt woat diestra woaren. De Sonn un de Mon woaren uk een Dach foadich gonen. Dise Tiet haft boolt foadich. Okay? Oba dan hab wie doa een poa Varschen gaunz hinjen em Nieen Tastament, en de latste twee Kapitel, doa sajcht daut soo, steit, un ekj hab mie foaken jewundat, daut sajcht, een Dach, wan Tiet woat verbie sennen, aules woat äwa sennen, dan sajcht hee, doa woat kjeene Weedoag mea sennen, doa woat kjeene Angst mea sennen, doa woat aul daut Schlajchte nich mea sennen, oba eemol sajcht hee doa, un doa woat kjeene Sonn sennen. Hab jie mol jeläst? Ekj hab mie foaken jefroacht, wuarom wudd Gott sajen, daut dit, ekj meen, wäa well nich ne Sonn, wäa well nich Licht? Oba dan sajcht hee krakjt, wuarom doa nich woat ne Sonn sennen. Hee sajcht, wäajen daut Laum Gottes, waut doa wont. Daut Laum Gottes, dit Jeschenkj, waut de Voda ons jejäft haft, woat doa wonen, un soo wie brucken goanich mea Licht aus daut, daut es jenuach fa ons. Nu lot mie die noch eemol dise Froag froagen. Du weetst, daut dit Läwen woat schlemma woaren aun sikj selfst. Dise Welt woat nich onbedinjt perfekt woaren. Kjeenmol. wan Jesus dee es, waut gaunz aum Aunfank Licht jeef, ea doa ne Sonn un ne Mon wia. Wan Jesus daut eensje Licht vondoag fa ons es, un hee veleet dän Himmel, hee kjeem en dise diestre Welt un toom ons Licht brinjen. Hee jinkj gaunz bat aum Kjriez, bat aun de diestre Sied vom Kjriez, toom die no de dache Sied vom Kjriez fa frie brinjen. Hee jinkj en diestre Grauf nenn, toom die doa rutnämen. Un hee woat en Eewichkjeit daut Licht sennen, daut wie nich mol ne Sonn brucken. Waut helt die opp, daut du sajchst, du west daut Licht nich? Du weetst daut sea goot, daut Diestanis west du nich. Du weetst sea goot, daut es onmaklich, doa to sennen, wua du best. Waut helt die opp von sajen, daut vondoag es de Dach, wua ekj dit Jeschenkj aunnäm? Nu, ekj well die nich prachren, daut saul jenuach Uasoak sennen, daut du weetst, daut du west nuscht aundret aus dit Licht. Du west nuscht aundret aus dise Hopninj en dit Läwen. Wie freien ons, daut du die vondoag Tiet jenomen hast, dise Bootschoft to horchen. Un wie hopen, daut haft irjentwoo Licht en dien Läwen jebrocht. Nu, wan du sajchst, du wurscht die jleichen to bekjieren, ooda du wurscht jleichen dien Läwen no Gott to jäwen, du wurscht jleichen dit Jeschenkj auntonämen un dit Licht en dien Läwen vondoag to haben, dan wudd ekj die enloden, met mie toop to bäden. De Bibel sajcht ons en Reema, daut wan wie met däm Hoat jleewen un met ons Mul bekjanen, dan woa wie jerat. Un dis Varsch hia en Johanes Kapitel 1, Varsch 12, waut wie ons vondoag jeläst haben, dee moakt daut sea kloa, daut wie haben daut Rajcht ooda de Macht jekjräajen, Gott siene ieejne Kjinja to woaren, wan wie am aunnämen un wan wie aun sienen Nomen jleewen. Daut es aules, waut daut brukt. Nu, ekj well met die toop bäden vondoag, un wan du west Jesus en dien Hoat aunnämen, dan lod ekj die en, dit Jebäd met mie toop nosajen. Daut es goa nich krakjt, waut fa een Wieed du brukst, oba daut kjemt je no, daut du daut von Hoaten jleewen deist, waut du sajchst. Saj met mie toop soo dit: Herr Jesus, ekj dank die, daut du vondoag to mie jerät hast. Ekj dank die, daut diene Wieed Krauft un Läwen haben. Un ekj bekjan daut, daut ekj een Sinda sie. Ekj bekjan daut, daut ut miene ieejne Krauft kaun ekj nich daut eewje Läwen haben. Ekj kaun nich dit Licht en mie haben. Oba ekj aunerkjan daut, daut du best opp dise Welt noppjekomen aus een Jeschenkj vom Voda, daut wie daut bloos brucken aunnämen un jleewen. Un ekj jleew daut vondoag. Ekj jleew, daut du best fa mie jekomen. Ekj jleew, daut du best fa miene Sind jestorwen. Ekj jleew, daut dien Bloot wia die jenuach, daut daut kaun aul miene Sind wajchwauschen. Un daut es, waut ekj die vondoag froag. Ekj froag die, du woascht miene Sind reinwauschen, du woascht mie eene niee Persoon moaken. Jesus, ekj froag, du woascht mienen Nomen en daut Läwensbuak schriewen un mie Sechaheit jäwen. Halp mie dit von Hoaten to jleewen. Un dankscheen fa mie dien Kjint moaken un mie en diene Famielje aunnämen. Dankscheen fa mie dit Licht fa frie jäwen. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Välmol dankscheen fa die vondoag Tiet nämen, hia met ons toop to sennen un no Gott sien Wuat to horchen. Wan du een Froagen hast ooda een Beduaren ooda du wurscht jleichen met irjentwäm to spazieren, dan lod wie die en, en dit Phone Numma to phone ooda en WhatsApp to schriewen. Wie sent hia un reed toom halpen. Mucht Gott die säajnen.